For today's For today's topic or for today's lesson, we're going to find the unknowns in the number sentence. We're going to look for the unknowns. Okay? So, what is unknown? So, unknown means you don't know. So, unknowns means is you don't know something that you are not well known or something that requires discovery. So you need to discover the unknowns in the number sentence or you're going to look for it. Okay? So, วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนก็คือเราจะมาหาค่าจำนวนตัวเลขที่เราไม่ทราบค่าในประโยคนั้นๆนะคะเรามาดูสิว่าจะมีวิธีการยังไงนะคะ okay, so let's have the example number 1. So look at your book. You can also see it in your book. So example number 1, let's read it all together. So Janice has 500 beads. So she gives Sky some beads and has 350 beads left. So Janice, for example, teacher have 500 beads and then teacher give the 300 beads some beads to teacher M. So teacher JJ have 500 and teacher JJ gives some beads. And then I was left at 350 beads. So how many beads does she give to teacher M? So how many beads that I give to teacher M? So we're going to find the beads that I give to teacher M. Okay? Did you understand? อันนี้นะคะที่เชอร์ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติที่เชอร์มีลูกปัด500 เม็ดแล้วทีนี้ให้ครูเอ็มมา350 เม็ดและอยากจะทราบว่าทีเชอร์จะเหลือลูกปัดอยู่กี่เม็ดเพราะฉะนั้นเหลือเป็นวิธีอะไรคะใครรู้วิธีอะไรคะไม่แน่ Again, Tanika again. Minus. Okay, so teacher, you finish. Yes. Okay, so this is the whole beads that I have. I have 500 and then we're going to find the other part of the beads that I give or that Janice gave, and then this is the beads that left. So the box here represents, look at the box. The box here represents the number of beads Janice gives to Sky. Okay, did you understand? ช่องแรกช่องสีเหลืองนี้นะคะหมายถึงว่ามีเราต้องนำตัวเลขมาแทนนะคะสีเหลืองตัวเลขเท่าไหร่คะใครทราบจำนวนนี้ควรเติมตัวเลขอะไรดี150. Okay, so let's check if it is correct. So this is the relationship between addition and subtraction. So we're going to add and subtract. So let's see. So let's solve. So we solve 500 minus blank. So how can we find the blank? Is equal to 350. So you're going to put the 500 minus 350. So we can know the answer. Okay, so 500 minus 350 is equal to 150. Okay, so Janice gives Sky 150 beads. Okay, เข้าใจไหมวิ
วิธีหาคำตอบนะคะคือนำจำนวนที่มีทั้งหมดก็คือ 500 มาลบด้วยจำนวนที่เราให้ไปก็จะได้คำตอบตรงนี้นะคะคำตอบเหลือเท่าไหร่คะ500ลบ350 100 105 Is it 150? 150 You say it 150. 50 Very good. So, if we're going to check it, 350 plus 150 is how many? 350, 300, 350 plus 150 is how many? เด็กๆลองหา 350 and กระดาษมาทดนะคะ 150 is how many? เช็คคำตอบได้โดยนำ350มาบวกกับ150ได้คำตอบเท่าไหร่คะทดในหนังสือก็ได้ค่ะ What is it? 5? 100 Very good. So it is 500. So that's why the answer is 150. Very good. So you can open your book on page 118 and let's answer it all together. Oops. 118. หน้า118ค่ะทำพร้อมๆกันนะคะเด็ก Okay, so we're going to solve it all together. Are you ready? Yes. So this one, letter A, blank minus 300 is equal to 532. So we're going to fill in the missing number. So what are we going to do? 532, you can have your scratch or notebook and then let's solve it, okay? So we have 532 minus 300. 532 minus 300. So can you see it? 532 minus 300 is how many? ๆเด็กๆคิดตามนะคะนำตัวเลขที่มากกว่ามาลบค่ะ532ลบด้วย300ค่ะได้เท่าไหร่คะเราจะนำมาเติมในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะใครได้แล้วตอบได้เลยค่ะ Sorry, if this one, if the first number is missing, so you're going to add it, not subtract. So you're going to add 532 plus 300 is how many? So you're going to add first the ones. So first we're going to add the ones. It is 0 and 2. How many? 2, right? นำมาบวกค่ะนำมาบวก532บวกด้วย300ได้เท่าไหร่คะคุณครูคะหน้าอะไรคะ หน้า118ค่ะ This one, 0. The page is 118. You can open your book at 118. So, to know the answer, you're going to add 300 and 532. So, you're going to add 300. Sorry if it is not good. So, you're going to add 532 plus 300. So, 2 plus 0 is how many? 2, right? And 0 plus 3 is how many? 3. And then 5 plus 3 is how many? 3 plus 5เท่าไหร่คะ 8. Very good. So the answer is 832.
So if we're going to check the answer, if it is correct, so we're going to minus 832 minus 300. So the answer should be 532. Okay? วิธีตรวจคำตอบว่าเราตอบถูกไหมให้เด็กๆนำตัวเลขที่เราตอบเมื่อสักครู่คือ832มาลบด้วย300คำตอบได้เท่ากับ532ไหมคะถ้าได้532แปลว่าคำตอบที่เราตอบไปเมื่อสักครู่ถูกต้องถูกไหมคะ Did you ลองนำ understand? 832มาลบด้วย300 Did you understand? Okay, so let's move on to letter B. So the missing number is 980. So if we're going to check the answer, it is 980 minus 354. So let's check 980 minus 354. So 0 minus 4, you cannot minus 0 to 4, right? Because 4 is bigger. So you're going to borrow, and then this will be 7. And then 0 will become 10. So if you minus 10 to 4 is 4 is 6, right? So it is 6. And next, we're going to minus the tens. So 7 minus 5 is equal to 7 minus 5 is how many? 2. So you will write 2 here. And then last, 9 minus 3 is how many? 6. So the answer is 626. Okay? Students, can you hear teacher? เข้าใจไหม ถ้าช่องแรกเว้นไว้แบบนี้ถ้าเป็นวิธีลบให้เด็กๆนำตัวเลขข้างหลังเครื่องหมายลบมาบวกกับจำนวนที่เท่ากับไว้นะคะข้อ B ก็คือ354บวกกับ626นะคะได้จำนวนคำตอบก็คือ980ถ้าเป็นลบเราจะมาบวกกันก่อนทีนี้ลองเด็กๆก็ลองเอา980มาลบด้วย354ได้เท่ากับ626ไหมคะถ้าได้ตามนี้แปลว่าคำตอบที่เราตอบนั้นถูกต้องนะคะ So next, we're going to look for the unknown number, this one. So what are we going to do? So we're going to minus or subtract 167 to 405. So 405 minus 167. So we're going to borrow since 5 is smaller than 7. So we're going to borrow from 0. So it will become 15. นี่เขาไม่เรียนอยู่ไม่ไปเลย นุ่งไม่ไปนุ่งเรียนนอนหลายอยู่ So 7 minus 15 minus 7. ลุกเอ๊ะ นะคะ Okay. Very good. So what will be the answer? Let's look. ดีนะคะจากเครื่องหมายบวกเราจะนำมาลบนะคะ So if we're going to check this one, or you put it here and then next the tens. So you're going to borrow again
And then this will be 10, 9. So this will be 9 because you borrow 1, right? So 9 minus 6 is equal to 3. Very good. So 3 minus 1, 2. 2. Very good. So if we're going to check it, 238 plus 167, it should be 405. Is that correct? เช็คคำตอบ 238 บวก 167 เท่ากับ Okay. So next, letter D. Okay, so you're going to do what we do a while ago. So 456 minus 895. So you're going to minus 895 minus 456. So what is the answer? So the answer is 439. 49. Very good. So did you get it? So if you're going to check your answer, 439 plus 456 is equal to 895. Okay? นะคะเด็กๆทันไหมคะข้อดี 439 บวกด้วย 456 เท่ากับ 895 ถ้าโจทย์มีเครื่องหมายบวกมาให้เด็กๆต้องนำไปลบถึงจะได้คำตอบนั้นๆแต่ถ้าเครื่องหมายลบข้อไหนกำหนดเครื่องหมายลบมาเด็กๆต้องนำตัวเลขที่เขากำหนด2ตัวเลขนั้นมาบวกกันจะได้คำตอบนะคะ So next is letter E. So for this one, you're going to minus 758 minus 263. So you minus it 758 minus 263. 8 minus 3 is how many? 8 minus 3? มีลบไปนะคะ 5. Very good. And so you will write 5 here. 5 minus 6. How about 5 minus 6? You can't minus 5 to 6, right? Because 5 is smaller. So you're going to borrow from 7. So this one will be 15. So 15 minus 6. 15 minus 6. 9. 9. And then 6 minus 2. 6 minus 2 4. So the answer is 495. Okay? ตัวอย่างข้อ E นะคะ ถ้าสมมุติว่าลักษณะนี้ให้เด็กๆนำตัวเลขด้านหน้ามาลบได้เลยนะคะ อันนี้จะไม่สลับเครื่องหมายนะคะ ก็คือนำ758มาลบด้วยตัวคำตอบจะได้ตัวที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น758เราก็นำมาลบด้วย263จะได้คำตอบ495นะคะ Okay, so next letter F. So 829 minus blank. We're going to minus 829 to 370. So what will be the answer? 459. So let's check if it is correct.
So 9 minus 9 is equal to 0. And 2 minus 5, we cannot minus 2 from 5, so we're going to borrow. And then this will be 12. So 12 minus 5 is 7. And then 7 minus 4 is 3. So the answer is 370. Okay? And then for the last number, yes, teacher. โอเคข้อ F นะคะ829เรานำมาลบกับคำตอบได้เลยนะคะลบ370แล้วเราจะได้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะคำตอบก็คือ459ถ้าในลักษณะนี้นักเรียนสามารถนำตัวเลขมาลบกับคำตอบได้เลยนะคะ Okay, so the last example. So we're going to minus, or we're going to add, sorry. So we're going to add 400 to 215. So 400 plus 215 is equal to 615. So again, 400 plus 215 is equal to 615. That's why 615 minus 400 is equal to 215. Did you get it? เด็กๆทำได้ไหมคะนโมทำได้ไหมครับอันนี้นำมาบวกกันได้เลย400บวกด้วย215ได้615นะคะ Did you understand? Yes. Yes, very good. So next is your activity. Please get your book from pages 119 to 120. เปิดไปที่หน้า119ค่ะเจอหรือยังคะ So let's answer your book. So for number 1, you're going to use the numbers to complete each model below. So you're going to use the number here. We have 366. So you're going to use 366, 800, and 434. So then you're going to write the number in the box. For example, 800. yes, very good. So you put 800 here since 800 is bigger than 434 and 366. So 434 plus a minus 800 is how many? 800 minus 434. The answer is เด็กๆลองตั้งคำตอบตั้งทดสิคะ800ลบด้วย434 366. So you will write 366 on the yellow part, okay? Did you understand? Okay, so next, for the letter B, since 800 is the bigger number, you're going to look for this, for the box here. So 800 minus 366 is how many? $800 minus 366 is equal to คำตอบโชว์ให้แล้วเด็กๆอ่านได้ไหมคะ
400. 400. 454. Very good, Fasai. So the answer is 434. Okay, so are you finished writing your answer? เขียน Finish? เสร็จหรือยังคะเขียนเสร็จหรือยังคะเขียนเสร็จ Finish. Now. Finish. Now. Was not yet finished. Okay, okay. We will wait for you. เดี๋ยวรอเพื่อนๆที่ยังไม่เสร็จนะคะ Okay, are you finished? ฟินิชทำโอเคแบบนี้ก็ได้ค่ะโอเค You show your hand saying it's finished. Very good. I can see the hands of Nama Bright. They're already finished. Kokeo Tang Kal Kata Namtal Cream. Okay, so everybody's finished. So we're going to answer the number 2. So here we're going to fill in the blanks with the correct values. So we're going to find out the value of the green dot. So what is the value of the green dot? So 250 minus 500 minus 250. How many? เด็กๆลองตั้งลบในกระดาษสิคะ500ลบด้วย250ใครได้ตอบได้เลยนะคะตอบได้ไหมคะ How many? ได้คำตอบกันหรือยังคะ 250. Very good. Very good. So the green tag is 250. So since the green tag is 250 is equal to 250, this one is 250. So 250 minus 100 is how many? 150ลบ100 Huh? How many? ตักยกมือดิว่าเด็กคลิปสิยกมือดิ ยกมือตอบเลยค่ะ 50. Very good, Kaplan. 150. So, if the green dot is 250 and then the blue dot is 150, so you're going to add them all together. So, 250 plus 150 is equal to yellow dot. So 250 plus 150 is the yellow dot. So what is the answer? 0 plus 0 is 400. very good, Tangkao Pasay. So the answer is 400. Very good. Did you get it? Are you finished? Yes. Okay. So let's take a look at this one. This one is number 3. 120ค่ะเปิดต่อนะคะ So fill in the boxes below. So we're going to fill in the boxes. The first row has been done for you. So this is the first row is already finished. So you're going to look for the line. So follow the line and then copy what's in the thing. So the number is 476, right? So you're going to write also 476
here and 476 here. เด็กๆดูตามเส้นนะคะ โยงเส้นมาก็จะเป็นตามจำนวนตัวเลขดังนั้น อย่างเช่นตรงนี้ 476 ลากเส้นมาที่ 2 ตรงรถไฟ 2 ช่องนี้เด็กๆก็เขียนตามได้เลยค่ะ 476 เขียนลงไปเลยค่ะ So you look at the line. So it means you're going to copy what's in the number, okay? What's in the tree. So now that you know it, so we're going to add 476 plus 324. How many? 800 800. Very good. So the answer is 800. So next, 476 minus 244. So what is the answer? 476 minus 244. You can solve it on your notebook. ตัวเลขลบในกระดาษทดได้เลยนะคะ 476 ลบ 244 ได้เท่าไหร่คะ 232 Very good, Pasaiso. It is 232. So if we minus 476 minus 232, the answer is 244. So now that we're done, so look at the line again. So you copy the 800 here. เส้นนี้ลากมาก็คือเด็กๆก็เขียนตัวเลขอะไรคะ800ได้เลยนะคะ ดูตามเส้นที่เขาโยงมานะคะ So are you finished? So now we're going to minus again 800 minus 487. 800 minus 487. ตั้ง800 ลบด้วย 487 ค่ะ จะได้ตรงกลางนะคะ จะได้ตัวที่เราจะเขียนลงไปนะคะ 800 ลบด้วย 487 ใครได้คำตอบแล้วตอบได้เลยค่ะ So the answer is 313. Did you get it correct? Are you correct? 313. So next, this one. We have 248 and 300. So we're going to look for this. So we're going to look for this. Wait. We're going to look for this. So 248 and 304. So we're going to add. So what is the answer? 248 plus 304. How many? ตรงนี้เรานำมาบวกกันนะคะ 248 บวกด้วย 300 Okay. Okay, hello everybody. Sorry for the interruption. Okay, so can you see our PowerPoint? อ๋อกดตรงนี้แล้วไปกดตรงนั้นไม่กดโทรศัพท์ Okay. teacher Okay, จะ so ครบแล้วนะคะ let's continue our lesson. So
240 it equals 304 is how many? It is 552. So 552 minus 248 is equal to 304. So you're going to copy again the line. So you're going to copy 313 here and 313 here. ดูเส้นเราเขียนเลยนะคะ เองว่าเลยนะขอบคุณนะครับ พี่คุกเองอร่อยกว่าอีก ไม่เห็นเหมือนพีท ไม่เป็นไรน้องพีว่าจะเปรียบเทียบกับน้องทำไมล่ะลูก ก็หนูคุกไม่อร่อย ก็ปล่อยเขาใครคุกใครก็กิน Okay. So we're going to copy 313 and 313 here. So 853 minus 313 is how many? This one is 0. 3 minus 3 is 0. 5 minus 1 is 4. And then 8 minus 3 is 5. So the answer is 540. Very good. And then 313 minus 120. So what is the answer? 313 minus 109. So 313 minus 120, the answer is 193. And then again, you're going to copy 313. Look at the line. 313 and 540. And how about this one? You're going to copy also 552. So let's look. 313, 540, and 552. Okay? Sure, may I have passcode? Some student cannot join. Okay, teacher, I will picture. Wait a minute, students. ดูนะคะ มีเพื่อนๆเรายังเข้ามาไม่ได้ Okay, teacher. Thank you. Okay. So, are you finished? Can you see our PowerPoint? Okay. So, okay, so we're going to minus 552 minus 313. So we can see the answer here, okay? So what is the answer? It is 239. The answer is 239. So 552 minus 239 is 313. Next, we're going to minus 540 minus 313.
ติ540 ลบ 320 ค่ะ เด็กลองทดที่กระดาษนะคะ แล้วได้คำตอบเท่าไหร่ลองเขียนดูว่าจะถูกไหม ได้เท่าไหร่คะ ตีอ่ะตอบเลย ตอบได้เลยค่ะ 220 Very good. So the answer is 220. Very good. So now, since you know the answer, you're going to copy again 220 here and 220 here. Then next 239 here. Okay. So 220, 220, and 239. So let's check. Let's answer it. $239 minus 19. What is the answer? 239 719. Okay, Organ, very good. So the answer is 790. So 790 minus 570 is equal to 220. Look at the answer. 790 minus 570 is equal to 220. And then next, 239 minus 19 is equal to 220 also. Okay, did you get it? Are you finished copying the answers? Yes. Did you understand? เด็กเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะทำได้ไหมคะ Yes, okay, very good. So that is how you find the unknown. That is how you solve or how to find out the unknown numbers. Okay, so that's all for today. Great job, kids. Clap your hands. เก่งมากค่ะวันนี้ So now we're finished. Okay, so thank you for listening, everyone. Do you have any questions? เด็กคนไหนมีคำถามไหมคะ ตรงไหนไม่เข้าใจไหมคะ No. วันนี้เราจะเรียนแบบสั้นๆนะคะชั่วโมงที่แล้ว ให้ไปเยอะเกินเด็กๆเหนื่อย วันนี้ทีเชอร์ให้แบบสั้นๆเลย ชอบไหมคะบอก Yes. เด็กๆทำแบบฝึกเสร็จใช่ไหมคะ เสร็จทันนะคะ มีคนไหนไม่ทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันสามารถดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอัพลงในเดี๋ยวครูจะลงให้ในไลน์ห้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคไหมคะ Okay ค่ะ Okay, so thank you, everyone. Thank you also, Teacher M. So for today, we don't have homework. Are you happy? We don't have homework. Happy วันนี้ Happy. ไม่มีการบ้านแฮปปี้ไหมคะ Very happy. Very happy. Okay. So you can now rest. Thank you for listening. Have a great day, everyone. Hope to see you soon. Bye, everyone. บ๊ายบายค่ะ see you next week Thank you. Teacher Thank you. M. See you on Monday again. See you on Monday. Teacher M. Thank you, Teacher M. บ๊ายบาย Again to Monday. Yes, Monday. See you on Monday.